Hey, hayi ukuphila katata uMosamseleku from i-stroke ebekhe wanaso kuzawuthanda uba nzima. Uthi ephuma kuthando nesithembu esitsha phaa ngamakhosikazi akhe, naye ke phofu zii-actions zakhe. Uphinde ke ngoku ubhekene nezabantwana bakhe kwizingane zesithembu. Molweni ndanamkela kuMama Mgobhozi TV. Sijonge kwisizini entsha, usizini 3 wezingane zesithembu ezawudlala ke nge-25th of May, Sunday ngo-7 o'clock. Now itrailer iphumile ke bethunani, sava sabona uTirelo esixela isigaxa sendaba. Uba niyakhumbula ke kwisizini ephelileyo yezingane zesithembu season 2, uTirelo kunye noVuyokazi Nciweni bebexabana, then ke bazawubambana nangezandla kodwa ke banqandwa. So wabe kanti uMpumelelo uyahlukana noVuyokazi. uMpumelelo ke phofu esithi ufuna ukwenza uwife number 1 wakhe abe ngumntu oyi-virgin. So ke saqomba njengoba nje efuna le nto uMpumelelo noba indlela yakhe yoba efuna uhlukana noVuyokazi, ngoba kaloku uVuyokazi nguye umntu ebekudala enaye and engumama abantwana bakhe. So since uVuyokazi esukile kwipicture saqonda uba uTirelo kuzawuqalwa ngaye. Akuhambanga njalo ke ngoku because uTirelo simbona encokola notata uMosamseleku kwitrailer yezingane zesithembu. Uyachaza uba uMpumelelo unentombazana entsha kwaye ufuna uyovela kowabo kwenzela uba azobhatala ilobola. And uthi ke ngoku uTirelo yonke le nto uyibhaqe efowunini, meaning uMpumelelo khange abe kanti uyayidiskhasa kunye naye bavumelane, okanye athi hayi ke ndisamile kulaa nto ndandiyithethile kusekho noVuyokazi. So nobuzenzele ke ngendlela yakhe. Andiyazi ke nokutata uMosamseleku akho nto yaziyo yena ngayo yonke le nto, ngoba ke seva uTirelo kuhleliwe ke kule dina echaza uba yena utata kaMpumelelo wambona efika kuye ezombuza ngale nto uba yena efuna uhlukana noMpumelelo. Inoba ke kungoku ke ukuze achaze ngento yobuMpumelelo unentombazana and ufind outhile efowunini. But ke sebabona behleli nasetafleni ke as a family, utata uMosamseleku ebuza ke ngento yoba usezayithatha nale ntombazana. uMpumelelo uthi hayi yena akasayiboni i-relationship phakathi kwabo. Andiyazi ke noba uthetha ngoNosipho noba uthetha ngoVuyokazi since behlukane, because siyayazi uba akanobe uthetha ngoba akaziboni etshata noTirelo, ngoba i-relationship yabo ayisekho, ngoba siyayazi for a fact uba basekunye noTirelo. Zolo loku besibabona bekunye, bukhona ishow ebikhona over the weekend. So siyayazi uba basekunye ke bona. Hayi ku-hectic bethunani. Sababona noMpilo noSne, sawubuya senza iividiyo eziseparate ngezo zabo izinto, but uLwandle naye kaloku ngoku siyazifuna ezakhe iindaba because soloko siyambona uhamba noMpumelelo nakwezi shenanigans zikaMpumelelo ingathi uLwandle ukhona. So ke usashiyekile ke uTirelo, kuzawufuneka ethe deal with izinto zikaMpumelelo. Ingathi uMpumelelo sana uhamba ekhondweni likatatake because namakhosikazi katatakhe kaloku zenziwe izinto zikamakhwela, umakhwele yolotyolwa, imane yenziwa yombona esibhedlele bona bengazinto, naye ngoku wenza izinto ezinjalo. Anyways, can nixele ke sana, are you guys looking forward to the new season of izingane zesithembu? uMama Mgobhozi uzanibona kwividiyo elandelayo. Bye.